अनुराग मुळे 8 years. विशाल देशमुख. अक्षय गांधी. दीपाली बोकील 16 years. सचिन दोशी 12 वर्षे. And the very first day when I entered the office, I saw my reception table was a bit small, wooden table it was. And there were drawings, files piled up here one side. And I was not alone. HR, accounts people were also there with me. Office at Lal Bahadur Shastri Road was like an open plan office. So it was like one big family all under one roof. But of course, as the numbers started growing, it used to, almost resemble a fish market. But it was a very fun place. की तिथे आम्ही सगळ्या टीम्स एकत्र असायचो. सो ॲडमिनिस्ट्रेटर ऋषिकेश सर डिरेक्टर होते ते माझ्या समोर म्हणजे आमच्या समोर बसायचं ॲडमिन टीमच्या समोर. सुट्टी घेऊशीच वाटायची ना ऑफिसला. एवढं म्हणजे खेळीमेळीचं वातावरण असायचं. ऑफिसमध्ये सरांच्या केबिनमध्ये एक बेल होती, जे जशी डोरबेल असते तशी, आणि त्याचा आवाज खूप कर्कश होता. त्या बेलच्या आवाजाने सरांचा मूड कसा आहे हे सगळ्यांना कळायचं. माझे इंटरव्ह्यू स्वतः विश्वास सरांनी घेतलेला आहे. टाईपरायटरवर टायपिंग करून मी बायोडाटा दिलेला आहे सरांना. I started my practice in 1973 in the room in my mama's vada. Okay, at that time myself and one peon, we two were together, and I was to make a drawing, take a print out by myself, and go to corporation. And I had no money to buy a full bicycle. I used to hire it, 12 rupees a month. Okay, that continued for a year or so. Then slowly the business went up. पुढे लाईट जर गेल्या तिथं तर आम्ही सरांच्या इथे मेणबत्त्या लावायचो सरांच्या इथे जाऊन. मग हळूहळू छोटा जनरेटर आला. असं करत ग्रोथ होत गेली सगळी पूर्ण. And nobody was using a computer because the computer was unheard of. We bought the first computer and a plotter and a printer in Pune, and that was bought in, I think, 1989. टेक्निशियन, त्याच्यानंतर लायझनिंग ऑफिसर नंतर टीम लीडर, आणि टीम लीडर नंतर आज मी VK आर्किटेक्चरमध्ये असोसिएट म्हणून काम करतो. म्हणजे माझी मिसेस सुद्धा 1998ला याच ऑफिसमध्ये काम करत होती. थोडक्यात सगळ्या प्रकारच्या लाईन मारायला इथं शिकलो मी. आर्किटेक्चरल ड्राफ्टिंग पॅकेज ADP म्हणून विश्वास सर आणि देशपांडे मॅडम यांनी एक पॅकेज तयार केलं होतं, जे आत्ता ऑटोडीसीआर म्हणून जे काय आहे ते त्याचा पहिला भाग हा ADP म्हणून त्यावेळेस वापरात आणला गेला. आर्किटेक्चरल ड्रॉइंग किंवा कम्प्युटरवरती सगळ्यात पहिल्यांदा विश्वास कुलकर्णींनी ड्रॉइंग सुरू केले पुण्यात. आणि तिथनं म्हणजे सरांनी आणि आमच्या लेट देशपांडे मॅडम, मी टिकण्यात त्यांचा जास्त वाटा आहे देशपांडे मॅडमचा. She was the mediator between me and the staff. Okay, so whatever I wanted, I would talk to her or sketch it up and give it to her for further development. So she would replace me whenever I'm not there. तर मॅडम आणि सर या दोघांच्याच खाली मी अगदी प्रिपेअर झाले. He is magically simple in his communication, in the simplest ways, without any judgments, feelings, and I think that is like a skill. ऑफिस छोटं होतं, नंतर मोठं इम्प्रूव्हमेंट होत गेली. तशी माझ्यात पण खूप इम्प्रूव्हमेंट झाली. काम करण्याचं खूप आवडतं मला इथं. I always visualize Vishwas sir as a perfectionist, and I also feel he's a fatherly figure to me. आणि खरोखर त्याचाच आमच्यावर आहे प्रभाव. आणि सर्वजण म्हणजे अगदी सपोर्ट असेल, सिनियर मॅनेजर असेल, सर असतील, तर सर्वांनी एकमेकाशी तसंच मैत्रीचं वातावरण आहे. सरांनी सफारी गाडी घेतली होती. सफारीमध्ये जवळ आम्ही 13 जण बसून गेलो होतो नवीन सफारीमध्ये. खूप मजा केली तेव्हा. 2023 पर्यंत आम्ही एकही 21 जुलै हा डे सेलिब्रेट केल्याशिवाय राहिलो नाही. विश्वास सर, वाय साने सर, जोशी वाटवे सर हे एकत्र आम्ही सेलिब्रेशन करायचो. केक कटिंग असू देत किंवा कुठे ट्रिपला जायचं असू देत, फिरायला जायचं असू देत. ऑफिशियल पिकनिक्स वगैरे होतात ॲन्युअल डेच्या वगैरे. त्याच्याने जे काय बॉन्डिंग होतं म्हणजे बाकीच्या कलिग्स बरोबर किंवा बाकीच्या टीम्स बरोबर, ते खूप सराउंडिंग चांगले इथलं. सगळ्यात मोठी अचिव्हमेंट जी आहे VK ग्रुपमध्ये सस्टेनेबिलिटी इनिशिएटिव्ह ज्यावेळेस इन्व्हॉल्व्ह झालं त्यावेळेस थोडंसं आपण
कम्युनिटी कॉन्ट्रीब्युशनचे पण काही ॲक्टिव्हिटी त्यामध्ये करत असतो. सो आपण गणेश कला क्रीडाला 500 बेडचं हॉस्पिटल उभा केलं होतं आणि ते इतकं बेनिफिट त्या लोकांना मिळालं की त्याची नोंद वर्ल्ड बुक ऑफ रेकॉर्डमध्ये घेतली गेली. पण आपल्या प्रत्येक ॲक्टिव्हिटीमध्ये, प्रत्येक प्रोजेक्टमध्ये, प्रत्येक इव्हेंट्समध्ये VK ग्रुपचे सगळ्या कंपनीचे व्हॉलंटियर्स किंवा एक्सपर्ट्स किंवा मेंबर्स हे इन्व्हॉल्व असतातच. बरेच चढउतार आले पण गेले पण, म्हणजे मोस्टली आपण म्हणतो करोना काळामध्ये, पण बऱ्याच कंपनीमध्ये जॉब रिड्यूस केले. मी या कंपनीमध्ये असं प्राऊडली सांगू शकतो की इथे एकही एम्प्लॉईला काढून नाही टाकला, इवन दो त्याला डिस्करेज पण नाही केलंय. Because it works both ways. They are also equally family to us. We are also equally family to them. VK मध्ये कसं आपुलकी कसं हे ऑफिससाठी ऑफिस नाही, आमच्यासाठी एक मंदिर आहे. असं सांगायचं म्हटलं ना, खूप मॅडमच्या ह्याच्याबद्दल वाटतं, अभिमान खूप वाटतो त्यांचा. मला 2021 खूप ह्याच्यामध्ये, कारण 2 महिन्याचं माझ्या आधी ॲक्सिडेंट झाला की लगेच 2 महिन्याच्या रिझनमध्ये आमचं घर पूर्ण पाण्याकडे गेलं. त्यावेळेला पण खूप मदत केली त्यांनी. लाईफ चेंजिंग इथंच झाली आमची. म्हणजे आधी असं पेंटिंगचे वगैरे काम करायचो आम्ही, त्यामुळे इथं आलो, जॉईन झालो, तर मग पूर्ण बदललंच ना आयुष्यात. स्वतःचं घर घेऊ शकलो पुण्यात इथे असल्यामुळे. आणि हे फ्रेंडली, त्यानंतर पूर्ण डिरेक्टरचा विश्वास आणि ह्या सगळ्या गोष्टीमुळेच मी इथे जास्त इतके वर्ष राहू शकलो. ह्या कंपनीमध्ये आल्यावर म्हणजे कसं की बाबा तू सपोर्ट स्टाफ आहे ना, की तुला फक्त हेच काम आहे असं नव्हतं, वेगळ्या काही गोष्टी पण तू शिकू शकतोस. माझ्यामध्ये स्वतःहून मी जे काय बदल केले, सो ते बदल मॅनेजमेंट ऑब्झर्व करत होतं. ते एक ऑफिसचा एक खूप चांगला पॉईंट आहे की इथं जे काय लोक काम करतात, सो ते काम करत असताना ऑफिसचं किंवा सिनियर मॅनेजमेंट डायरेक्टरचं कुठेतरी आपल्यावर लक्ष असतं. एक दिवस अचानक ऑफिसमध्ये एक जो प्रोग्राम झाला, सो त्याच्यामध्ये डायरेक्टरांनी डिक्लेअर केलं की ते आजपासून माझं प्रमोशन केलेलं आहे. आता 3 ब्रांच आहेत आपल्या बाहेर आणि 4थी एक क्युमी लॅब म्हणून एक. सगळीकडे सेटअप मीच करून आलेलो आहे. पहिल्यांदा ऑफिसमुळे विमानात बसलोय मी या कंपनीमध्ये जेव्हा नवीन जॉईन झालो, ॲज अ ड्रायव्हर म्हणून जॉईन झालो होतो. नंतर सरांनी आणि मॅडमने माझा स्किल बघून की त्यांनी मला एक न्यू वर्क दिला, फॅसिलिटी मॅनेजर्स म्हणून. I mean, 13 years is a long time for somebody to be with a firm. But to me, this journey from a junior architect to a junior partner has been enriching. I got the freedom to work. I felt empowered and enabled. You know, that sealed the bond for me. घरच्यापेक्षा जास्त इथेच वेळ देतोय. हीच फॅमिली आमची मोठी. 2019 जो माझा फेज होता, त्यावेळेला सर आणि मॅडमनी खूप समजून घेतलं मला. तुम्हाला किस्सा सांगतो तुम्हाला. तुम्ही ड्रॉइंगमध्ये चूक केलं ना, तर आम्हाला इथं काय बोलायचं तर आम्हाला काय उत्तरच नाही आहे. मी त्यांना समजून सांगतो, 1-2 समजून सांगतो, काहीतरी म्हणजे असं क्वचित त्यांच्यावर चिडतो. म्हणजे मी आता त्यांना समजून, प्रेमाने समजून, मग काय केव्हा खूपच क्रिटिकल असं तर मग I have resolved frictions where I found that on all the sides the employees are thinking about the project. If you've heard architectural field, it tends to get to you. It is a field with a lot of deadlines. Despite that, if you're having fun, then I think you're in the right place. Not everybody takes me seriously, so I don't take my work so seriously, so everybody enjoys. हळूहळू चांगला स्कोप वाढत गेला. म्हणजे जॉब हा स्विच कशासाठी करायचा असतो हे नंतर विसरूनच गेलो. One of the things that I as a junior like to assimilate, understanding of their exposure, because that's something education doesn't teach you. And I don't think there are many firms that allows for such an interactive setup where you can actually interact with people who have got that 15 years experience in a singular entity, which allows them to have an in and out of that entity. All our directors have been so supportive. And it has been a wonderful and marvelous journey, and I would like to continue working with him. तुम्ही प्रयत्न नाही करणार तर शिकणार कसं? हे जे ट्रस्ट आहे ना, that is very important. There is no wall. Every door is open for everyone to reach out. वर्ल्ड कप चालू होता, सगळे ऑफिसमध्ये होते आणि मला पण खूप लेट झालं म्हणून मी पण थांबले होते. मला एक सेकंड असं वाटलं की सर गेले असतील म्हणून एवढा कल्ला चाललाय, म्हणून आपण पण जाऊन बघावं. आणि नेमकं ते विश्वासांच्या केबिनमध्येच ती मॅच चालू होती, म्हणून मी धावत गेले. मला वाटलं सर गेले असतील म्हणून मी पळत गेले आणि एंटर करणार मी केबिनमध्ये मी सरांना समोर बघितलं, लगेच टर्न झाले. पण सर म्हणे नाही ये बस. म्हणजे खूप भारी वाटलं की अरे चला सरांच्या तरी बसून आपण मॅच बघितली. ज्या आजूबाजूला जे काही 15 वर्ष 20 वर्ष काही जण 25 वर्ष सुद्धा काम केलेले लोक आहेत इथे, पण असं कधीच नाही वाटत की
मी नवीन आहे आणि ते इथं बरेच वर्ष आहेत. आज जॉईन झालेला एम्प्लॉई 15 वर्षांनी सुद्धा तेच काम करतोय असं त्यांनाही नकोय. सो तेही विचार करत असतात की आपण याला कसं पुढे नेऊ शकू, कसं चान्स दिला जाईल. The amount of projects, the people, the strength, the approach and everything has been growing since then for me. ज्युनियर लेवल पासून सिनियर लेवल पर्यंत कोणी येऊन तुम्हाला सजेशन्स देऊ शकते अशी ओपन डोअर पॉलिसी या कंपनीची आहे. Many a times we see initiative being taken by anybody in the organization, and something wonderful comes out of it. One fine day I was discussing an idea with Rishi sir about having a team which will only focus on design, and that was some kind of an idea which was pitched to him, and he was very open about it. I did head that team for a couple of years. People have humongous potential which if you can channelize properly, it just creates miracles. Even a junior architect in the firm gets to interact with the client if he is able to handle it. So it's a very performance oriented and capability oriented space that you get, because we value people, and that is true, and I'm like an example of it. पहिल्या दिवसापासून ऋषी सरांच्या केबिनमध्ये मी कधीही जाऊ शकतो. रात्री 10ला फोन करतो, आम्ही कधी कधी रात्री 2ला पण फोनवर बोलतो. सो ही खूप चांगली गोष्ट आहे. मग मित्रांबरोबर जेव्हा ऐकतो की अरे 4-4 दिवस आम्हाला आमचे बॉसच भेटलेले आहेत, इथे असं काहीच नाहीये. जवळजवळ 9-9, 10-10 तास एकत्र असतो. सो इंटरनल तुमचं एन्व्हायरमेंट खूप इम्पॅक्ट करतं तुमच्या ग्रोथसाठी ॲज अ पर्सन. So I think VK is the best place for that. New thoughts and new opinions are always welcome in the VK. This company is going somewhere really big, and I don't want to miss that. Even after 8 years, I feel that the big that I'm talking about, that is also really small. हे ऑफिस संपूर्ण प्रिन्सिपल आणि काही विचारांवर चालतं. वी नेवर मिस्ड अवर मंथली सॅलरी डेट. म्हणजे आता हे मी तर 16 वर्ष अनुभवते. All the directors of this company came from different arenas, and somehow that whole mixture of all of us worked. We cannot think of being separate, and we have become more friends than colleagues with similar goals, and I think that works for us is what I feel. There's a lot of synergy. वटवृक्ष वाढतोय. The number of people that happily come to office, put in all their extra effort, they make it happen. It has to be an organization. It has to be a tree. It has to tree with several people working. And it is not possible for one person to handle a job. The credit cannot be given to an individual person. It has to be given definitely to a group. Very rarely we have had to tell anybody to stay back and complete their work. If there is a deadline and work has to be completed, it's just the question of who is going to be from the support staff staying late, keeping the office open. रात्री सर आणि मी 11 वाजता सर्व्हर बंद पडला होता. ते म्हटले आता मी एक काम करतो, सगळ्यांना मेसेज टाकतो आणि सांगतो उद्या सुट्टी आहे. सरांना म्हटलं मग एक फक्त 5 मिनिटं वेळ द्या, मी सर्व्हर चालू करतो. ठीक आहे म्हटलं. सर्व्हर चालू केला आणि सर म्हटले आता खूप उशीर झालाय, 12 वाजले, तू पण जेवला नाही, मी पण जेवला नाही. तर नवी पेठेत सॅफ्रॉन म्हणून हॉटेल आहे, तिथे जेवायला गेलो आम्ही. I would share something interesting. Even my father at the age of 70, I have to tell him to go home because you don't have to be there all night along because we are working on some kind of a competition. He will stay through the night. Everyone, right from support staff to probably my dad, who is the founder, everybody equally committed to whatever they do, equally committed to the common agenda of the organization. And I think it is probably just a blessing, I think. I think it has been a journey which I think may not be possible if we were not together. Even when we are discussing at home, me and Rishi, we think काका काय म्हणतील, या बाबतीत काका काय करतील, and then we know. Small things, but basic principles, sticking to those, simple principles has probably made us more people-centric. It has always been the case that we prioritize the needs of everyone who's worked with us, not just as a part of the organization, but as an extended kind of community. When I get to interact with him, sometimes I do, probably on a slightly more relaxed evening after the office work is over, we do get to sit and discuss a few things. I do enjoy the conversations because it's not just a winding conversation, it's a conversation which is open and there's a proper dialogue and it actually heads and concludes somewhere.
he is extremely clear-headed about the things that not just what he wants, because it is not so individual-driven, but he feels that this could be a way forward. Even if we are a little adventurous and Rishi's ambitious, we don't want to compromise with values. Not at the cost of the values, not at the cost of the goodwill that he's created, never. If you have good people, good staff, if they're gonna enjoy, they're gonna grow, trust me, company is gonna grow. VK ऑलवेज स्पेशल आणि आज 50व्या वर्षी आम्ही त्या VKचा पार्ट आहोत, VK ग्रुपचा. त्याचा खूप अभिमान वाटतोय आम्हाला. पुण्यात टॉप 10 मध्ये आमची कंपनी येते. सरांनी जी माणसं जोडली आतापर्यंत ती सगळी ॲज अ घरच्यासारखी माणसं जोडली त्यांनी. Most of my clients are my friends, and most of the clients, they still remember me. And I have a very good relationship with them. And we are true to what we have said we will do, and we keep doing it. म्हणजे मी आजपर्यंत या ऑफिसमध्ये किती स्कीम्स केल्या आणि किती लाख स्क्वेअर मीटरचं काम केलं याचा मी कधी हिशोब ठेवला नाही. फॅमिली वर्क म्हणून काम करतो की असं बाबा मी असं माझ्या इंडिव्हिज्युअल म्हणून काम करत नाही. मदत लागली करून घेऊ, संपूर्ण काम, फक्त काम कम्प्लीट करायचं एवढंच टार्गेट असतं. कंपनीची ग्रोथ म्हणजेच एम्प्लॉईची ग्रोथ. The growth that has happened is not just in the diversification. I think the growth that has happened is in a way have been be able to consolidate that diversification. Be what we are today. I would rather say it happen in a way quite organically. We have so many verticals. We have AEIOU, and somehow in the last couple of years, what has happened is that all these expertise, all these people, all these experiences are coming more and more together now. And during my journey, I came across so many people and so many good people. I owe my success to them also. Not just related with people for the organization, but also about the organization for the people. Strong built platform of people who have been with us. I think it's going to be easy because I see it personally every day that we don't have to get into the small nitty-gritties of every day. So, there are people who will correct the youngsters. They will make sure that, those values continue. 50 year is a milestone, definitely something absolutely worth celebrating. But I think we've seen significant milestones coming up every year. So I think there's something exciting around every corner. From there to this office, we had about 22,000 square feet. We had one person there working as a peon, and now we have 300 people working here. That's from where to where we have gone. 5 months. 1 year. 1 year, 9 years, 3 years, 7 11 years, 25 years. 50 years.